Yes, mukanya nyuma ya Zevan reka tumwakire Dramati irankunda heri Umuririmvyi yamyarenze ariko ubu bisigaye birenze yamyarenze ubu bisigaye birenze mwenzega Israel na Nikita mwumvirize ngene no munsi Israel ariko aravuga amazina y'abantu akana mwakumvira twari ari inyuma cyane numva impact abwiye irankunda irankunda na mahoro tuko turimenyereza Natwali has been selected Livyo ko wakinya hatatu uzoronka inshu zitatu umunani uzoronka inshu z'umunani reka yuko bitakunze yo I'm playing too nanje ndakina like before you come here for toujours ni irankunda heri canke Dramati yahora mu gihugu kibanyi c'u Rwanda aho yakoze igiteramo kidasanzwe igiteramo cagenze gute ku masanamu twabonye vyagenze neza ariko nayo tubwira uko byagenze mu Rwanda si rya mbere si rya kabiri si rya gatatu haramaze kuba muhira bakwakiriye gute Dramati uko bamwakiriye kuri madame n'ubu ubona itandukaniro riri hehe ariko ni experience washoye gukura hariya mu gihugu kibanyi ikintu nyamukuru novuga nuko nasanze basigaye ba appreciating umuziki twe dukora bakanawutahura no kuvuga ushobora kuharirimbira ukibaza uri kuririmbira ku mutwenzi uri kuririmbira so ni ibintu bidutera intege nkatwe nk'abaririmbyi b'abarundi so the show was good kabisa abantu baraje and then the place was too small kibanza cari gito ariko abantu bari mvura uri kuronka amadil cyane hanze y'igihugu mu minsi yeze wari Dubai i Burayi wahagiye kabiri mu Rwanda haramaze kuba muhira ugiye kuja Canada ikibazo kiza kuza ngaha niki ukorana nabande kugira ngo we vyorohe kuko uno munsi ari abartiste amaze imyaka 10-20 ariko birakunda ariko uno munsi kuri drama biriko birakunda uri kukorana nabande kugira ngo bishobore gukunda kuva mvuye muri Bantu Boy sinigeze ndonga umuntu dukorana like nk'umuntu akurikirana ibikorwa by'iwanje novuga ko ni navyo bintu byatumye jewe nkorana ingufu nyinshi kubera ko iyo ufise abantu mukorana nuko urindira ivyo bagukorera so des fois avyusa adashaka kurondorera show nta show uzoronka avyusa adashaka gukorera akazi wewe nyene ucubitahura so when you work by yourself biguha courage yo kwa muri kurarondera ibintu uko bukeye uko bwica uvuze kuva uvuye muri Bantu Boy kibazo nzaho kubaza niki nyuma yo kuva muri record label ya Bantu Boy twabonye warakoranye cyane n'abantu no kwita bo mu muryango swat abo muvukana abo mwakuranye mu ntara ya Muyinga mu gihe twebwe nitwari tubazi mu muziki ariko twaje kubabona utanguye kwikorana ni giki cakwemeza Ami Prondi ukiri ngaho nyene abariko baratwumviriza bashora kuba iyo nkuru atayo bari bazi abo bantu ni bande n'abagenzi dutemberana twakuranye abo tubana so uno musakorana n'abantu novuga yuko bakuranye mu ntara ya Muyinga hari n'uwo bavukana mutonya wiwe uno munsi bari kumwe ikibazo kica kiza nitwari tubaze mu muziki nitwari tubamenyereye ndavuga ba Ipax ba Babu ba Gibson n'abandi ni giki cakwereka yuko mu rugendo rwawe hari ahantu mwoshikanana muri kumwe mu gihe ata experience nimwe muri no muziki kumbure bari bafise novuga ko ni ibintu bashiramwo mu gihe baba ari abantu bagutahura gusumbya abandi bantu kubera ko nibo bantu muba mugumana nibo bantu bakuzi bakumenye ndetse no kuva kera and then ikintu je nshira imbere nuko mba mbona ejo Dramati yatera imbere abantu bamuzi bakuranye nabo bazi babigiriremo inyungu no kuvuga ino munsi bashobora kuba bafisemwe impact nini no mu buzima bwabo kubona tuba turi kumwe kubera ko iterambere ryanje nyimba ndarikesha abo umwanya umwe no kuvuga nabo baba bafise uruhara runini mu buzima bw'iwanje navuga batahura sico kimwe nuko umuntu yova hanze azi yuko ayo mafaranga ni mashasha ntayamenyereye muga abantu bamaze kuyamenyera bayakora ko buri gihe no kuvuga murabisangira baba basanzwe babimenyereye no kuvuga naho yo babona
ari ahantu hari akanogo yokuramwo duhera duke ntatwakuramwo kubera bavuga ati n'ubundi ni vy'iwacu ntaho bija so bamfasha cyane kurusha abandi bantu no bamenyereye kabisa benshi bavuga yuko muri no muzika amahera ahari ariko ari make ariko kuri irango oya nta mafaranga bamake murakoze ariko kuri wewe iterambere turuko turaribona kandi rigaragara hambavu y'ubuzima uno munsi drama abayemwo turabona imodoka utembereramwo amataxi ngayari mu ibarabara ivyo byose biva mu muziki canke hari ibindi bintu drama akora kumbura abantu badakwiye kumenya nta kandi kazi nkora muno mwanya kiretse ko ndimwe ndagerageza mu minsi ngira tuzoyibamenyesha muga kuri uno mwanya nkora umuziki gusa nizera ko umuziki nawo ugushira mu bantu and then abo bantu bakagira ikintu baguterera muri career ya ni byinshi cyane ntari gushobora kwishikanako canke umuziki ukabishikanako muga kubera ko mbanze mfise ya mipro ku ruhande Israel nikita nkabamvuga ati nta ngorane nogira muri kino kintu so yeah ni kubera ki bakubesheye aba manager yuko mukorana mutigeze mukora nk'aba manager ariko mwakoranye nk'ibi sina okay example twe twaregeze kuba tuzi yuko Paulin ari manager wa yeah nawe ndazi yuko ayo makuru wa yaronse yeah uno munsi benshi bavuga yuko manager wa Dramati ari witwa PCK kubera ko abantu bakunze kuvuga yuko drama korana naka mu gihe wewe ubwawe utigera wemera yuko abantu bakorana ahubwo ntahura nukudatahura nyine terme y'umupartenaire wariwo kuvuga je nshobora gukorana naka iki gikorwa akaba ari wagihagarikiye mugada hagarikiye carrière yiwanje ushobora gushiramwe inguvu mu kintu turiko turakora ukakimfasha and then kikagenda neza muga ntibisigura ko dusanzwe dukorana cyane nshobora kuza ko tukakora na projet ari je nayizanye ari je ngaragara nibisha bisigura yuko nakuranguye byose ikiriko kiravugwa rero Bujumbura ni dramatic show dramatic concert dramatic show i Bujumbura tariki 23 z'ukwezi kwa 11 aho twabonye aba artistes bakomeye b'abarundi Melanin Boy, Fernando, Lino G, Monia, twarabonye aba artistes kuva muri Tanzania, Mr Blue, tubona The Voice kuva muri Wasafi. Icyumviro cha dramatic concert chaje gute ariko nigiki cyatumye wumva yuko wohitamwe bajya twabonye kuri ya fish hagiyemwo kesyo yo guhitamwo ni amashwa ava ku bantu benshi batandukanye soit abanyegereye abari muri organisation kubera ko concert twonda ikoranye n'umufata nyabikorwa PCK Entertainment ni kuvuga nawe haba harimwe ama idea yiwe y'abantu abona bashobora gushigikira ico gikorwa so navuga ko na mashwa y'abantu bagiye batandukanye kuri kesi yo gutora abantu bakoramo and then ide yavuye kuri twako dukora ijya ide muri Canada and then je ndamupropose ndambwira tubona gute before yuko dukora dukoze dramatic concert and then we wacha bamwe mu partenaire ashigikira ico gikorwa nko guha bona nabakunze bona ne muko cyo nari kubera niyo concert ego witeguye gute none ga dramatic le 23 abantu benshi barashuhiye concert ya ejo bundi barananditse kuri commentaire ati ko duhiriwe duhishije dramatic akazoza muri Buja FM n'abantu babiri babisavye ba telefonye ati nta kabonisiyo tugirira akatugirira kuri 10 bal place simple cyo ni cyambere bari twako turavuga yuko kwinjira place simple ari 20000 na 50000 ati narijya kwa zoca agenda tutazosora kumubona uyu mwaka wa 2024 ati ni vyiza yuko natwe atugirira ka bonus nkatwe tusanzwe tubakure bitugora no gushika ma déplacement du mois jana nifuje ko abantu bose twahahurira no kuvuga na 10000 dushaka twogabanya mugani muri cyakintu cyo kuvuga ati dukore ibishoboka kugira natwe nitwisange investissement agarutse basi witeguye gute none agakimanyi ibintu uteguriye abariko abazoza kuku supportinga muri rya concert
nkeneye ko le 23 novembre yoba itariki abantu bose bazokwama bibuka bavuga ati harigeze kuba bino bintu because even the performance mu bintu byose ndakeneye ko habamwo la différence y'ibindi bintu byose vyabaye nivyo jewe nshaka kumva ko nyimba ari dramatic concert izomarke iryo zina dramatic babone dramatic wari yeah urakivuze ngo nifuza ko le 23 yoba date nibagirana ubuzima bw'umukunzi wese w'umuziki waravyanditse ati le 23 ngiye kwandika amateka ntari bwigere nandi twarakubonye ku ma stage imyaka myinshi amashow akomeye tubona dramatic wakoze ibitari bike ni giki kikwereka yuko le 23 ariyo date umurundi wese akwiye kugumana mu mutima ariko kandi ni giki kikwereka yuko ugiye gukora ibintu birenze ivyo wakoze mu myaka iheze nizera ko bitandukanira kuva kuri titre deja imaze kuba ari dramatic no kuvugana ibintu vyiwawe that means bitegerezwa gutandukana n'ibindi bintu vy'abandi bantu haba energy haba investissement haba performance haba kwitanga kuri stage novuga ko ni ibintu abafana bo nyene nibo bazocugora urubanza mugabo kuganje ndumva ko nshaka ko bizoba ibintu bikomeye cyane ami uravye la fois passée dramatique uravye energie yakoresheje muri kigingi sama comedy uravye ingene yahaye agaciro rya evenement aritanga arakora ibintu gushikaho kigingi avuga ati yayifashe nka concert gwiwe kigingi sama comedy ariyo concert shoko yaramutwaye amahera menshi yeah dramatic go frère performance uravye abantu yazanye ibikoresho imagine ko ari ibintu byinshi twari sanse gukora tutakoze kuri bazanya Bordeaux Bersham Zevan bari bakoranye yambigeze ndabaza imbwa yi umwanya ngo wabaye muto ari mwaza abantu imbwa nyambwa cyangwa imbwa muntu imbwa nyambwa jemba nkeneye ko habaho nyene itandukaniro ni kuvuga umuntu yakubonye ntakubone muri ya shusho nyene asanzwe kubonamo Melanin Boy Fernando Alvin Smith Mr Champagne Mr Blue The Voice Monia Lino G Fishite ubwoba ya fishite ubwoba erega reka ndabwira ikintu kimwe Israel na Nikita iyi niyo show ushobora kubona ikakwereka yo gutegereza kuza ni jambere drama koze concert yiwe nka dramatic bwite Bujumbura cyo ni chambere kuva tanguye umuziki nibasiko ntabesha ica kabiri ni event migiye guhuza abantu babiri bigeze ko ari mu mugumwe ariko batagikorana Gusto na Fernando kandi bose bafite ama hit song ni event migiye guhuza abantu bakoranye indirimbo ariko mu nyuma bariko barashamirana Alvin na Gusto ni event igiye guhuza umu artiste kuva muri aheruka gusinya muri Wasafi rizwari n'ijambere aje mu Burundi witwa The Voice rigiye guhuza kandi umu legend hanya Mr Bruno mu legend yakoze ibitari bike aje mu Burundi bugira kandi nyuma yo guhabwa collab na Diamond yego ni nijambere Monia Fleur azoba performance igendirbo yiwe charge apana charge ni nijambere azoba ronse stage nini kuri 2024 apana kunyaka yose ni arubwaronke stage nini chimenga ya cyari kuri Zion yari yaje kuramukanya yagiye kwa Fizo kuririmbira yari Fizo yamuhamagaye baririmbane faible ariko nka Monia guperforming indirimbo ziwe yawe kaye mugihe benshi bavuga ati ni umu artiste mwiza adakunze kuboneka mu mashow reka turare performance yiwe icanyuma ari naco gikomeye ni show drama agiye gukora imbere yo kafata urugendo yerekeza ku mugabane wa Amerika uracunga ico kintu ni kwinjira n'ibihumbi 200 ahubwo je numva umengo kijya kibazo babajije kumbure drama yosaba uwo bariko barategura na kino giteramo bagafuma bagira vya bindi bagurisha matike imbere prevente umuntu agafuma kuri atike 15000 hama uwibuze ku mwango akawugura 20000 that's a good idea ukakagirira please kuko muri ico gihe ubuza ati show irageze mfisa abantu abanye bamaze kwinjira kwa Dudu hageze umunsi wa show bavuga ati tike zaheze kandi abizi no musara abantu benshi bakeneye amatike yo kuza muri show
drama uzoduha indirimbo shasha ku munsi w'igiteramo canke turumva zazinye mu gihe watwebwe amakolabo n'ubu tutarabona umwaka uhetse. Without lying like cyangwa guca ku ruhande nari mfise gusohora EP y'indirimbo like zine mugangerageje kuraba umwanya shobora kutayisohora nkasohora indirimbo imwe cyangwa zikazira rimwe so we never know but I would like to perform indirimbo zishasha donc twitege bishasha cyane kabisa. Ariko EP ubona mu Burundi vy'ukuri EP canke album bigurisha nkuko muvyifuza? Umuziki ubwawo usanzwe ugurisha ni strategy y'umuririmbyi akoresha no kuvuga ikintu nyimba kugeza ino saha ushobora gukuramwa amahera nayo bari makeya mu muziki uko wayakuyemo ukoresha zijya nzira nyene n'ubundi niko aza kugaruka. Ikintu gusa nuko umunezera abafana umunezera abantu bagukurikirana nibaza ko that's the most important thing kabisa. 2023 ni giki yakwigishije 2024 plutôt ni giki yakwigishije 2025 ni drama tazoza meze gute? 2024 yanyigishije ko ibintu byose bishoboka kandi Imana nta kintu na kimwe idakora. Ugerageje kuraba ama voyage indirimba nga ahantu zageze like nizera ko buri kintu cyose gishoboka kugeza no saha. And then 2025 turayirindiriye turabe we can predict hatarage. Uheruka mu Rwanda mbega hari gahunda ya Kevin Kade mwarakoranye indirimbo Pyramide mwarakoranye indirimbo na Juno Kizigenza hari invitation baronse kubazoza kugusapotinga le 23 Novembre. Yeah narakibashikirije mugabo ko umuntu adashobora kumenya amagahunda afise like mu misi Kevin Kade ari Dubai so ni ibintu udashobora guhuriza ku mwanya umwe mugabo azoboneka ngira muzobimenyeshwa imbere. No musi nigiki drama yize muri no muziki no musi no muziki ufashe ki dramati ariko no musi muziki wahinduriye iki dramati? Umuziki wa mpinduriye ibintu byinshi cyane uhereye kwizina ubu n'abantu bake banyita Harry uhereye ku uko natanguye usikomeze ngira mwe muravyibuka twari kumwe kuva kera so umuziki ndawufata nk'akazi nk'uko abandi bantu bose bawufata kugeza ino saha kubera ndazi benshi barabitahuye ko wamaze kuba akazi so yeah. Twitege n'indirimbo za Friend Zone za Baby n'izindi kuri performance that's dramatic concert zose guhera hasi gushika itariki ni 23 zo kwezi kwa11 duhuriye kuri Source de Nil dusangira umuziki mwiza n'abaririmbyi banyu musanzwe mukunda Dramati ya be there ba Lino G ba Alvin Smith ba Melanin Boy muze twese dusangira umunezero kabisa. Aba artiste bari muri show hari nabandi bakoranye n'amakolabo bazo perform. Afise kolabo na Fernando na Joel igiye gusohoka afise indirimbo na Lino G. Hari n'amakuru tumaze kuronka yuko drama show kubagiye no gukora n'abaririmbyi muri Tanzania. Nivyo cyane indirimbo tuzoziko ubisigaye kuvuga ibintu ataragera nasanze sinzi ko ari umwanya cyangwa ibisabisho by'abantu bamwe mugabo like I was supposed gusohora indirimbo ama international collabo this year mugabo haragiye harabamwe ibintu byinshi kabisa ngo na clip ngo washaka gusohora ngo yeah no ntiyafuditse actually the guy bamwivye ama no my machine you see how ubishira muri bag muri taxi and then barabitwara and I was like none ngiriki urayishootinga bushasha cyane twadeside gukora iyindi ndirimbo kubera ko bimaze kugenda uko nta indirimbo ibiryoshe ibiri mwakanu so nabanje ndayikawusha mu myaka iheze mu ma interview Dramati yakora yavuga yuko yifuza gukora collabo no witwa Butera Knowless aravuga no witwa Bien-Aimé wa Sauti Sol. Dernièrement warahuye na Bien-Aimé mwaganiriye iki kiba cha collabo mwamwara kiganiriye? Yeah twarabivuganye and anytime you see me ngiye muri Kenya just know I'm going to do the thing so ngiye gukora akazi na bien. Yes nuko ndabona telefone itakira tworohereza sinzi ko mushiki wacu afite icyo abaza ariko arafa passer Dramati muri arena bamukubise nuze ya beat ya rap arinjira kuri
gushikaho nje freestyle irenze ndagira ubwoba ndavuga ati ibi bintu ni Dramati ariko arabikora. Yes, nuko ndabona n'umwanya wahari ikiganiro Hit Connection wamaze gukwira. Akabazo kanyuma iyo umuntu akwise King wa New Generation wo byakira gute? Na sha sinkunda rero kwinshira mu ivyo bintu mugabo nda appreciatinga iyo titre wo bababona yompa cyangwa uko kuntu abanyiyumvamwo babivuga gute nyene imbere y'abandi bantu mugabo muri jewe sinigera mvuga ngo ndi king cyangwa ndinde. I really appreciate the music mba ndiko ndakorera abantu nkanaryoherwa yuko bavyakira bakabitahura mugabo kwiyita ngo wapi kabisa mugabo binyise ndavyakira. I appreciate and respect. Ariko uronka abantu bakwita. Yeah, a lot of them benshi cyane kabisa. Ibaza yuko wahinduye iki muri no muziki, ibaza yuko wazanye ikiye kintu muri no muziki catumye adutangura kubona aba artiste bakiri bato basohoka. Je nibaza ko byabaye life changing ku muziki w'u Burundi kuva Madame isohoka abantu muze kuntahura sinshatse kuvuga ibitandukanye mugabo nibaza ko kuva Madame isohoka like hari akandi kantu kiyongereye uretse kuri jewe gusa no kubandi baririmbyi twatanguye tubona ama million de views atangura kumeneka cyane itamporize zimeneka. Ubu uhagezweho ko umuririmbyi w'umurundi adatangazwe no kubona kwijije 1 million views ni kubera ko twarakweze like iyo public iratugira ko attention ubu no kuvuga usohoye ikintu abantu baba bari tayari kukibona kubera ko baratanguye kudukurikirana. Indirimbo twayikoze ku ideni ariko no munsi nibiye ibintu bitatinaze ko yaduhaye byose ahubwo ngerageje kuraba yaduhaye ibintu byose kabisa ku ideni. Drama tugushimire no ko yeah twayikoze ku ideni ndibuka Madame nayisohoye je nagira nigire za Oman kupambana and then kukanyuma and I was like they can fume ngenda nsohoye indirimbo iyo so ndibuka twahuye na Joel twari tuzinanye cyane. Joel ndibuka nawe ico gihe ntiyaramenyereye production gose cyane yavuza piano gusa twese twari nk'abantu bari gitangura ibintu bishasha so maze gusohora ijya ndirimbo nkabona ingene abantu bariko barayakira nkabona ntangoye kuronka ubuze and I was like yo reka mbandanye umuziki wanje maybe this was my destiny mugandibuka ko byari byanse kabisa. Hari ibibazo bitatu tugiye kukubaza uraza kutwishura ego canke oya. Imbere yuko Dramati agira fame, imbere yuko Dramati agira success, Dramati yarigeze kuba umukonvero w'amakamyo canke amaromoro kaja muri Kenya muri Tanzania. Ahubwo nashaka gukora IT bon naragenda kugira amenyeri barabara genre najana n'abantu b'amakamyo kugira amenyeri barabara and then ndazana imiduga ajya ma IT zimodoka zibari zishaje so yeah. Dramati yaje i Bujumbura abavyeyi biwe batabizi umunsi wa mbere ajya kuri Gardino ego canke oya. Mere yarabizi gusa ntiyarazi yongiye yarazi ko manutse Bujumbura ba ntiyarazi yongiye and then yes najyanye kuri Gardino. Hari indirimbo wasohoye iyo ndirimbo urerekana intebe zo mu nzu zawe uri muri Mukadina indirimbo yitwa Ambulance ni indirimbo Drama ngo yaririmbiye umukunzi wiwe yigeze gukunda ariko uyo mukobwa ntiyamukunda kubera Drama atari Dramati buno munsi bituma Drama agenda muri studio yandika nivyo cyane. Ndibukana manager Edith yambariye like bazokwame baraguheba kugira uriribi. Uba ari Canada? No, ari ngaha turi kuba. Nivyo. Muravugana? Yeah, we talk. Murabonana? Barakumburana? Turahura nikitavugisha ukuri. Ingene yeshuye kino kibazo. Umuravye mu maso. Je nahura ko umuntu nyimba yaraciye mu buzima bw'iwawe. Ivyo yoba yaragukoreye byose nyimba yarigeze kugira agaciro mu buzima bw'iwawe. Ariko kandi naho yaciye. No, twarakundana après like umwanya arampeba etu. Ubu kundana nande Drum? Je na musheri mfise kabisa.
fiance w'umuntu yarenze sana akazi jewe kuva uwo mukobwa agenda kabisa ndaguhaye uruhusa wundi mwaza kunshigikira muri miri ari kumwe n'umukobwa ari muri bachelor si that's not my girlfriend nari kumwe na some girlfriend wa no she's not reka simbujijwe kugira abagenzi Israel umukobwa muzogena oya oya Israel arubatse Israel arubatse wowe bari kumwe bari marene wa madame umugenzi wa madame kumwakeze ni naronka asante sana Linda Nikita wakoze cyane Israel ariko ntitugende gutyo hariho message ya mipro naronse nkishikaha bampaye reka ndayigarukane dusomere ifite message éphémère kamwe ifite message éphémère mugabo ndayibuka n'uwitwa Armand yatwandikiye ati amipro yarakwemereye akantu nibaza ko aza kukaguha nibaza rero ko n'ugenda gutyo ikibazo rero Nikita sinarinzi kuza gutonda no rindira ameze azi ikintu ciza sinarinzi yuko Nikita uza gutonda uno munsi kuko naje ntari muri gahunda yuko mpavanza nuko nyene vyahuriranye sanga ndi hano candaza ku kazi ariko aho kantu Arma azokwandika iyo message 14h20 abaza ati kakantu n'umunyaracha yandi n'umuririmvyi wo muri Canal Saint-Dominique akunda kutwumviriza cyane akorera muri club du lac oya nakora reka ronda ubwira ikintu Nikita kuri Canal Saint-Dominique jewe vraiment sinokubesha Canal Saint-Dominique nakuze ndayumva ariko nimba Achanyandikira ngo umunyeshuri wa Summit nimba je personnellement mu Bubirigi naratanze show imeze neza nafashijwe n'indirimbo zibiri harimo indirimbo zibiri za Canal Saint-Dominique Kongihema na Ganze indirimbo yabo izo ndirimbo zibiri zishobora kuba zarampaye amafaranga atari make mu Bubirigi kubera izo ndirimbo zibiri warazibarimbiye